Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Kat naragsakan mat ti ina, ken kabsat na, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Insingasing ni Marvin, nga agdenadan ken ni Rachel. Kat imanugot mat daytoy. Saan ang nagbayag, kalaat ang nagbaliw ti ugal ni Marvin. Aging nga nakita ni Rachel, ti panagbabae daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagturad kamatan, imbagam kanyak nga umay kasukunan, gaputakas ta unay abartak mo. Ngamita, makitak pa'y ti kastangar aramidan, anya kamatan. Rachel, gayam ko lang dajay. Iso ni Darlene, waitress dito'y bar. Anya ka laging din na ya. Anya? Pangasim, agawitan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko dito'y. Anya? Awanan kay ti bain. Ibagam agayim mula ang dayjay. Nagmayat ti panagin inarakop yu itay. Ha! Sa anak abulsak. Nakitak, Marvin. Nakitak! Unay ka matan. Mangibabain ka. Nagpigsa dahi ang iwat mo. Makitkita mat nga ado ti tao dito'y bar. Awan bibiyang ko! Uray mangagda! Sikat awanan bain! Makapaawan ganas ti kastoy. Ha? Uray kasano ti bartak ko. Malagip ko pa'y lang ti naramid mo kanyak ijebar. Anya ka matan. Ipadlaw mo lang mata ang awan respeto may ti tao. Anya? Anya langan ti ibaga dagiti makaamam mo kanyak. Kaadwan ti tao, kasjay kid din ti aramidam. Am-am mo dak ijay. Gaputa ijay ti kanayon mi apagiinuman kadagiti gagayam ko. Sigurado. Intun sumaruno ang mapanak ijay. Kantyawan dak to. Marvin. Ibagadan to, akas jay gayam ti girlfriend mo. Iskandalosa, kunada. Pasensya ka kuman. Nabigla akla ang idirabi gapoy tinakita. Saan nga umdas day tarason? Promise, saanan ang maulit pa'y dayjing inaramid ko. Siguradum laang. Maminsan pa yung aramidam day jay. Makaraman ka kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko, nana. No apay ang naaramid na ti kasya kanyak. Ay, kita anak ko. Ang mga dikit di mat nipilpilitam laang manen ti bagim nga awatan ti kasjay nga aramidan na. Nana. Ay, kita saan mo kumamot a pagbalinan ti bagim anak kaasay gapulaang kankwana. Siyak nga ruden ti agpakpakumbabakan kwa na, nanang. Ay, unay matan. Iso tinakaramid iti saan anasayat. Ngam siyak pa'y tinagkidaw kan kwa na iti pasensya. Tapno lang saan kaming agapa. Ay, unay daytan. Nukastamat lang akanayon. Ay, awanan maruwam jay tao. Nanang ay ayatak ni Marvin. Iso ajak kayat nga adda ti saan mi apag kinaawatan. Iso ano kasapulan nga ibabak ti pride ko. Aramita. Basta agtali na at tinasayang at alinlangan mi. Aniya? Unay kan pare. Naimbag man ta saan ang nakaungat ni Rachel, gapo iti inaramid mo. Nakaungat, idi adda kami palang ijebar. Hanggang may dinausawan mayatan. Anya? Isu pa nga rod tinagkid daw iti pamakawan kanyak. Isu nga mo ka, akas taunay iti panagayat na kanyak. Di na kayat, ama po kawakan kwa na. Ngam nalabas mat dayta pare. Ang mga numauman tukan ka, no kastamlat ta na kanayon. Ti kasayatan nga aramidem, likli kamon dayja a Darlene. Nagsingpat ni Rachel, ngam kastakit din ter aramidem. Sige hakid di mat pare. Ugaling pugi. Anyakid din na ya. Ngam sana nasayat dayta pare. Agdandan na kayon kini Rachel. Respetom kumamet. Pasig anasaya at ipakpakita kan iparpariknanakan ka. Ngam kastamot tante aramidam kan kuanang.
Tinapatag, pare. Naragsakak iti araramidag. Ken naragsakak iti biyag ko. Anya? Anya? Ay, una yung ti kasta panagayat, friend. Si kapay tinagkid daw iti pamakawan ken kuana. Kat iso lang nga roden ti nakaramid iti saan anasayaat. One friend, imbaba kon ti pride ko. Tapno lang saan kami nga agapa. Ay, ti ayat nga agpay so aya. Makapabagtit no maminsan. Ha? Ti ayat no maminsan, may sakripisyo ti ahamin. Angam saan mo kumamit nga itulok nga umabot kayo iti kasta, friend. Anya tiga po na nga ibabam ti pride mo, nga oray suma ti nagbidot. Saan ahusto day dyan nga naramid mo? Marwam lang day dya tao no kasta, friend. Panunutin na nga oray pa ulit-ulit ng aramidan day dya abanag. Okay lang kan ka, tanapakumbaba ka. Which is very, very, very wrong. You know, you're tolerating his bad attitudes. Maawatan mo't siguro ti kayat asawan day ta. One friend, Ah. maawatan ka. Kat maawatan mo't gayam. Iso apang haasim. No bidot na, korektaram tapno agnakam. Ti may sa relasyon, saan nga aggrow ako nada, no kasta ti aramidem. Maawatam? Dayta talaga ti parikot ka ni Rachel, friend. Ay, huwag nga rod. Ay na, waddaak lang ijay bar, idi nakita na ni Marvin, ganti babae akain inarakop na. Ay na, marunaw tilubong da. Ha? Sika talaga. Katwan mat, no siyak, saan nga umdas di tung pakin ungit laeng? Pagikarwek ita. Amo mo tan di friend ta, nakaanos unay. Kita man, ni Marvin tinagbidot, ngam isukit din ti dimawat iti pamakawan. Oh my gosh. Tsak man amu iti day a babae. Kunaklakid din no saan nan nga aramidan kini Marvin tikas iti inaramid na kini Jason. Ngem isulat tamat. Napatpatagkan ko na ti tao nga ay ayaten na. Ngem ti bagina. Wan nga rod, iso nga iti udi na, kasta unay apan nakapasakit tirik nana, no awan matla ang pagmamaayan ti amin. Ang mala, saan talata mauma amang palagip ken kuana. A self-love ti kang runaan. Unay matdaytan nga aramidem anak ko. Isu amarmarwaman ni Marvin ga pumatlaken ka. Nanang, Amam, iti kasta nga aramidem. Saanen amabutang jay tao nga garamid iti saan anasayaat. Wenno banag ang makadadael iti relasyon nyo. Gapo iti panangkon konsintem iti ugali na. nanang, Saan mo't adakas ti agpakumbaba, wenong mangibaba iti pride. Ngem saan kumamat nga uray kas taabanag. Uray agdadaat aluklukwen na ka, ibabamlat ta ti pride mo. Tapno lang saan kayo nga agapa. Saan ahusto na ita nga inaramid mo. pasensya kayo, nanang. Awan dakas na noong tam ni Marvin. Uray saan kayo pa'y anak kalaysa? Saan nga umdas day ta arason? Tapno agaramid iti saan anasayaat. Sika tinakakaasi iti uday, no kastalatan akanayon. Itay ka kadi pa yasin mangpat, Marvin. Wan, apay ka di. Kasta kadi. Itay ka pa'y matgayam asin mangpat. Ngam di ka man lang nagluto iti pangrabyan tayo. Amumot amabambanugak iti trabaho ka. Ti kayat mo, siyak pa'y laang ti agluto iti kantayo. Unay kan? Ibagbagak laang. Saan ka ko mga agumat Saan akmat nga gungungat? Nabambanug na tao. Ngam kasta pa'y laang ti ibagbagam. Alahos nun. Pasensya ka numan diti pa nang ibagak. Agi na nakalatan, tasya kon tagluto. Ayaban kanto no makaluto akon. Nasaya at mat. Akong gayam. Ti kayat ko asidaan, katay adda sabaw na. Awan mo't ti mailuto ang mabalin asabawan. No awan, anya pa'y laang ti araramidem ngay, ingka gumatang Ngam rabi iuna yun.
Anyamatan! Malaws to. Sige nga, Rod, mapanakon. Mabait lang. Oh, apay akas ta tilangam, friend. Kasla nagong nagtipang panunutam. Ha? Parekot mo man ni Marvin. One friend. Jak amo no apay akas jay matan ti pakpakita na kanya. Ha? Saan mo tasigod akas jay ti ugali na? Ay na, saan ka na mas daaw, friend? Amo matan iti may sa relasyon. Naragsak laang iti damo. Ngam no agbayag, ditan arumwar, ti saan arumbang arumwar. Ay, sabagay matkit di. Ngam amom, adamot laday takan ka, friend. Tubngaram kumamot kami ni Marvin no amom asaan anasaya ater aramidon na. Isumot kat anaturad nga agaramid iti saan anasayaat, gaputan na imulan iti panunot na, nga uray anyat aramidan na, kat mapakawan mulat ta. Kuang amin, friend. Ay, jak man amoy ti bagit. Ay, ayatak ngamin unay ni Marvin. Iso siguro akas tuya. Saan a healthy ti may sa relasyon no kasta ka na yun, friend? Tandaan am dayta. Kasangsangpad mo lang ang anagapoy ti trabaho. Ngam nagpulas ka lang. Rumor ka manan. Papanam. Adda na patag-apapanan mi kadagay ti gagayim ko. Anya. Mapan kami jelaon yun. Kan may sa kaduak da Jordan. Kasangay ngamin ti may sa katrabahuan mi. Isong agdajaming kami mata. Total, awan matrabaho inton bigat. Kasta, amangan numabalin na ngay tugot. Ha? Kwa saanan? Pasig alalaki ti kakaduag. Narigat mo't ano mapangka. Sika lang ti babae. Aglaba ka laangan iti muring tayo. Kan agdalos ka dito unong ti balay. O sige, agan-anad ka nga rod ijay papanay nyo Oh, bigbigat pa'y naangam imay ka, friend. Si kapay kit din tinangriing kanya. Ay na, sa anak ko man nga umay. Ngam iti nagriingak, ay na, nakla atak man iti nakita iti Facebook. Ha? Amo kasaan mo pa'y nakita? Gaputa kariring mulakit nga rod. Iso asya, kuan ti mangipakita ken ka. Anya day tayo. Mabitlaing nga, Facebook. Antay ta. Kita ti post ang nakatag kini Marvin mo. Ha? Ti kunanakan ka. Pasig alalaki ti kadwa na anapan ijay la union. Ulbod alalaki. Siguro, saan mo tin ama ko na a friend na laing day ta babae akadwa na di ta picture. No sa anak ngagbidnot. Iso day tagay babae akadwa na idi nga uminom ijay bar. Ha? Wan, iso day ta. Malagip ko ti rupa na. Oh, kita ang man dagiti pictures da. Nag-sweet da, oh. Saan akasta ti friend laeng? Maaglaang ti mangibaga iti dayta. Ti awanan bain alalaki. Awanen, saan mo na makita iti Facebook? Gaputa indilitan day ang babae. Ay, malas dalaeng ta na screenshot ko. Agsagana day jay kanyak inton makawin. Ulbud at talaga. Uy na, sapay la kumangarod ta ikam iti pagnakman na. Saan ket asika man iti agkid daw iti pamakawan kan kuana. Oh, nagapuan pare. Naggapuak man ni jelaon yun, pare. Nagjajaming kami kadagay ti katrabahwak. Kasta ka di. Imbagam samot kini Rachel akadwanak. Isu nga imay itay bigat dito'y balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare. Kasta unay ti pungtot na sika. Nakita na ka no di impost ni Darlene iti Facebook ang nakataggan ka. Anya? Adda impost ni Darlene? Ay sos. Napalalwam sakit di tinaginom iti rabi. Tadi mo pa'y amo ang nagpost ni Darlene. Kat intag na paygan ka. Sakit nakapublik. Adu ati nakakita. Anya? Ala, agawit kan pare. Ingkakid daw iti pamakawan kini Rachel.
Anya ti aramiden ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.